Күндү киһибитин, убаастыыр убайбытын, Россия үлэҕэ геройа Михаил Николаевич Готовцевы үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн үгүс үтүмэн аймахтарын, балыстарын, бырааттарын, сиэттэрин истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн мэлдьитин күүскүн-уоххун, сатабылгын барытын үлэҕэр уураҕын, үлэн-хамнаһын ситиһиилээх буоларыгар өрүү туруулаһаҕын. Күндү киһибит чэгиэн сырыт, дьоллоох, үгүс үөрүүлээх буол. Тандаттан, Бороҕонтон, Мэҥэ Хаҥаластан, Амматтан, Дьокуускайтан, Санкт-Петербургтан чугас аймахтарын, доҕотторун. Күн сирин көрдөрбүт таптыыр аҕабытын, эһээбитин Иннокентий Васильевыһы 75 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит. Биһигини күнү көрдөрбүт оҕолоргун бүөбэйдээн, иитэн, үөрэтэн, олох үөрүйэхтэригэр такайан, сүбэлээн, амалаан, бэйэбит суолбутун-ииспитин булунар дьон оҥорбут бары үтүөҕүн мэлдьи өйдүүбүт. Эйиэхэ сүгүрүйэн махтанабыт. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, булгуруйбат сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн үтүө холобур буолан, оҕолорун истиҥ мичээригэр, чугас дьонун сылаас сыһыаныгар куустаран үгүс үөрүүлээх күннэн, уһун уруйдаах олохтон диэн алҕыыбыт. Биһиги бары эйигин таптыыбыт, сыллыыбыт. Дьокуускайтан кыыһын Лина, күтүөтүн Андрей, Владивосток куораттан сиэнин Аина, Ньурбаттан уолун Афанасий, кийиитин Татьяна, сиэннэрин Асияна, Иннокентий, кийиитин Агаша, хос сиэннэрин Тимур, Моника, Москва куораттан кыыһын Марина. Күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин Заболоцкая Анна Ивановнаны 75 сааскын туолбут үөрүүлээх күҥҥүнэн сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран истиҥник, ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Куруук бу курдук сүбэ-ама, күүс-өйөбүл буола сырыт. Чин чиргэл доруобуйаны, хаһан да саппаҕырбат күөх халлааны, оҕолорун, сиэннэрин үөрүүлэринэн, ситиһиилэринэн хас биирдии күнүн дьол эрэ аргыстастын. Эҕэрдэни кытта Дьокуускайтан Шамаевтар, Собакиннар дьиэ кэргэттэрэ, Санкт-Петербургтан, Калининградтан, Дьокуускайтан сиэннэрин, Бороҕонтон Готовцевтар, Тандаттан Готовцевтар дьиэ кэргэттэрэ. Күндүтүк саныыр аҕабытын, эһээбитин Никонов Иван Ивановиһы 75 сааскын туолбут кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Сахабыт сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, сүбэ-ама, күүс-көмө буолан, өссө даҕаны уһуннук биһигини кытары олох үөрүүтүн, дьолун тэҥҥэ үллэстэн, ыалдьары билиммэккэ этэҥҥэ, билиҥҥин курдук сэргэхтик олороргор баҕарабыт. Эн биһиэхэ иҥэрбит кыһамньыгын ситиһиигинэн холобур буоларгын үрдүктүк сыаналыыбыт. Иэйэхситтэрин эҥэрдэһэ, айыыһыттарын аргыстаһа араҥаччылыы сырыттыннар. Эҕэрдэни кытта оҕолорун, сиэннэрин. Эҕэрдэ улахан доҕоттор, Байаҕантай нэһилиэгин үбүлүөйдээхтэрин, бука барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ бу олохпут суолугар баар буоллун куруутун үөрүү, үчүгэй түгэннэр, үчүгэй сонуннар, дьолу, тапталы этэҥҥэ буолууну. Эҕэрдэни кытта Анатолий Горохов. Чапчарыстык чыпчылыйан, минньигэстик мичилийэн, сарыл курдук сандарыгын, килбин курдук кэркэйэҕин. Нап-нарынны, нас кылдьыйан, нап-нарылык, намылыйан, наадулабын аймыгын, на сүрэҕи үөрдэҕин. Нап-нарынны, нас кылдьыйан, нап-нарылык, намылыйан, наадулабын аймыгын, на сүрэҕи үөрдэҕин. Сирим дойдум диэн сиимэҕин. Күн кэриэтэ күндү киһибитин, тапталлаах күн күбэй ийэбитин, истиҥ иһирэх эбээбитин Марианна Дмитриевнаны 70 сааскынан уонна аҕабытын, эһээбитин Аркадий Гаврильевичтыын ыал буолан олорбуккут биоһун сыллаах үрдүк үбүлүөйгүтүнэн нохтолоох тойон сүрэхпит долгуйар үөрүүтүгэр уйдаран, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкулдьуйа, сүгүрүйэн, истинник-иһирэхтик эҕэрдэлиибит. Олоҕун кэрэ-бэлиэ кэрчигин эдэрдии эрчимнээн, сайдыы туһа диэн үлүһүйэн үлэлии, сүүрэ-көтө сылдьан үрдүк ситиһиилэрдээх көрсөргүнэн, хаан-уруу аймах-билэ дьоннорун ааттааҕын диэн астынабыт. Эн барыбыттан эрэ ураты дьиҥнээх сахалыы аһаҕас, амарах, үөрүнньэн майгыгын төрөппүттэргин утумнаан дьон-сэргэ туһа диэн аһыныгас, кыһамньылаах сыһыаҥҥын бука бары астынан, киэн туттан, барҕа махталынан ахтабыт. Тапталлаах киһибит, өрүүтүн да буоларын курдук, өйөһөн, өйдөһөн, күндүлэһэн, маанылаһан, эн-мин дэсиһэн кэлэр кэскилбит, кэнэҕэски ыччаттарбыт сылаас тыыннарыгар уйдаран, олохпут долгуйар үөһүнэн эрэллээхтик өрө өксөйө туруохайын, кэргэнин Аркадий Гаврильевич оҕолорун, сиэннэрин. Тапталлаах кэргэммэр, күн күбэй ийэбитигэр, эйэҕэс эбээбитигэр Поисеева Александра Николаевнаҕа үбүлүөйдээх 70 сааскын туолбут үтүө-мааны күҥҥүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун, айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыбыт. Күндү Александра Николаевна, эн ыал улахан оҕото буолан, Кыра эрдэхтэн оччотооҕу ыарахан олох түбүктээх үлэтин намчы санныгар төрөппүттэргин кытта тэҥҥэ сүксүһэн, үчүгэйи куһаҕаны араарарга, дьулуурдаах, тулуурдаах, эппит тылы толорорго, сырдык ыралаах, үчүгэй олоххо эрэллээх буола улааппытын, үлэҕэ, үөрэххэ дьоҕурдаах, дьаныардаах, баҕалаах буолан экономика курдук ыарахан науканы баһылаан Специалист бэрдэ буолан, төрөөбүт улуускар Танда бөһүөлэгэр Герой Егоров совхозка ситиһиилээхтик ис сүрэхтэн ылсан, үлэлээн, бар дьонуҥ махталын, сэҥээриитин ылбытын. Эйигин дьон-сэргэ дириҥник билиилээх өйдөөх, ытыктанар лидер, салайааччы, саха далбар хотунун быһыытынан билинэр. Эҕэрдэни кытары кэргэнин Семен Иванович түөрт оҕон күн сирин көрбүт үөрүүгүн тэҥҥэ үллэстэллэр. Күндүтүк саныыр бииргэ төрөөбүт эдьиийбитин Екатерина Михайловнаны 70 сааскын томточу туолбут кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн, үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньын, үгүс үтүө сүбэн иһин махтанабыт. Баҕарабыт уҕараабат эрчими, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны. Олоххо дьулургун тэтимҥин ыһыктыбакка, өссө да уһуннук олорорго баҕарабыт. Бэйдиҥэттэн Андросовтар, куораттан сиэн бырааттара Михаил, Дмитрий дьиэ кэргэнэ, сиэн балтылара Лена, куораттан Слепцовтар уонна бары бииргэ төрөөбүттэрэ Герой Егоров совхозка бииргэ алтыспыт дьүөгэлэрин, доҕотторун. Күндү убайбытын, эйигин 70 сааскын туолбут үөрүүлээх күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн биһиги туспутугар кыһамньын, биһиги туспутугар сүүрэриҥ-көтөрүҥ иһин ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Эҕэрдэни кытары Тандаттан Готовцевтар, Бурнашовтар, Дьокуускай куораттан бииргэ төрөөбүт аймахтарын. Таптыыр ийэбитин, эбээбитин Егорова Мария Ивановнаны Хэттон сааскын туолбут үтүө-мааны күҥҥүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни. Инникитин да өссө үгүс сылларга эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойдун. Күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэбитигэр бары үтүөҕэр, истиҥ сыһыаҥҥар, сылаас тапталгар махтанабыт. Эҕэрдэни кытары уолаттарын. Кими да эн ордук санаама үөрэригэр тэҥҥэһэ үөр Кими да эн баттыы сатаама тахсарыгар кынат буол Өрүү үөрэ сылдьыахха олохтон дьоллонуохха Үөр кыраттан үөр улахантан үөр тыннаах сылы дьарыгыттан Үөр чаҕыл күн анныгар эн дьоннун хамсарыгыттан Үөр үлэттэн үөр эйэттэн үөр туох бар бары кэрэттэн Үөр бу орто дойдуга киһи буолан кэлбиккиттэн Үөр бу орто дойдуга киһи буолан кэлбиккиттэн Кими да эн ырытыма хобу-сиби тарҕатыма Чахчы билэ иликкини сонун гынан кэпсээмэ Үөрүнү үксэтиэххэ олоҕу уруйдуохха Үөр кыраттан үөр улахантан үөр тыннаах сылы дьарыгыттан Үөр чаҕыл күн анныгар эн дьоннун хамсарыгыттан Үөр үлэттэн үөр эйэттэн үөр туох бар бары кэрэттэн үөр бу орто дойдуга киһи буолан кэлбиккиттэн Үөр кыраттан үөр улахантан Үөр кыраттан үөр улахантан Кыырсары тохтотуох, өйдөспөтү киэр кыйдыах, олох бирдэ бэриллэрин бары тэҥҥэ өйдүөххэ, олохпутун таптыахха, үөрүнэн толоруохха. Үөр кыраттан, үөр улахантан, үөр тыннаах сылы дьарыгыттан, үөр чаҕыл күн анныгар, Эн дьоннун хамсарыгыттан Үөр үлэттэн үөр эйэттэн үөр туох бар бары кэрэттэн үөр бу орто дойдуга киһи буолан кэлбиккиттэн үөр кыраттан үөр улахантан үөр тыннаах сылы дьарыгыттан үөр чаҕыл күн анныгар эн дьоннун хамсарыгыттан үөр үлэттэн үөр эйэттэн үөр туох бар бары кэрэттэн үөр бу орто дойдуга киһи буолан кэлбиккиттэн үөр бу орто дойдуга киһи буолан кэлбиккиттэн үөр бу орто дойдуга киһи буолан кэлбиккиттэн Тапталлаах күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин Анна Дмитриевнаны 60, айбыт аҕабытын эһээбитин Владимир Тимофеевиһы 65 саастаргытынан өрөгөйдөөх үбүлүөйгүтүнэн үөрэн-көтөн туран ис сүрэххититтэн эҕэрдэлиибит. Эһиги биһигини күн сирин көрдөрөн олоххо суолбутун булларан, үлэлии-хамсыы сылдьарбытыгар эһиэхэ күндү дьоммутугар махталбыт муҥура суох. Күндү ийэбитигэр, эбээбитигэр, амарах аҕабытыгар ыарыы ыалласпатын, кырдьыы кыттыспатын, өрүүтүн үөрэ-көтө, сүбэлии-амалыы сылдьаргытыгар баҕарабыт. Санаабыккыт сатанан истин, барҕа баҕаҕыт туола туруохтун, сырдык эрэ сыдьаайдын, куруук үтүө-мааны тыл, сырдык санаа эҥэрдэстин. Биһиги тапталбытыгар уйдаран өссө да уһуннук олороргутугар баҕарабыт. Бороҕонтон, Дьокуускай куораттан оҕолоргут, сиэннэргит Никифоровтар уонна Алексеевтар дьиэ кэргэн. Байаҕантай нэһилиэгин олохтооҕо, оройуон хас да төгүллээх чемпион суоппара, өр сылларга Герой Егоров совхозка суоппарынан үлэлээбит тапталлаах кэргэммин, амарах аҕабытын, элэккэй эһээбитин, бырааппытын, убайбытын Васильев Павел Федоровиһы үбүлүөйдээх 65 сааскын туолбуккунан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Куруук биһиэхэ күүс-көмө буоларгар, сүбэ-ама биэрэргэр муҥура суох махтанабыт. Күндү киһибит, чэгиэн-чэбдик буол, үөрэ-көтө сырыт. Эҕэрдэни кытта кэргэнин Розалия, кыыһын Настя дьиэ кэргэнэ, Тандаттан, Дьокуускайтан, Уус Алдантан, Тааттаттан, Сунтаартан бииргэ төрөөбүттэрин, бары аймахтарын. Тапталлаах кэргэммин, амарах аҕабытын, эйэҕэс эһээбитин Василий Петровиһы. 65 сааскын туолбут үбүлүөйгүнэн итиитик истинник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Күндү киһибитигэр ситиһиини, киил мас курдук кытаанах доруобуйаны, чэгиэн туругу, күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, дьолу, соргуну баҕарабыт. Чугас дьонун сылаас сыһыаннара, дьон-сэргэ ытыктабыла эйиигин мэлдьи арыаллаатын, күүскэр күүс эптин. Бу курдук өрүү үөрэ-көтө, эдэрдии эрчимҥин ыһыктыбакка сырыт. Биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт. Эҕэрдэ бастыҥын аныыллар кэргэнин Наталья Егоровна, оҕолорун, сиэннэрин, аймах-билэ бар дьонун. Күндү киһибитин, эйэҕэс эдьиийбитин Евдокия Ивановнаны 65 сааскын туолбуккунан ис сүрэхпититтэн үгүс үтүмэн аймахтарын, балтыларын, эдьиийдэрин, бырааттарын, убайдарын ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Эн биһиги туспутугар кыһамньын, сүбэн-аман иһин ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Баҕарабыт күндү киһибитигэр 100 сааскар диэри сүһүөҕүн үрдүгэр сүүрэ сылдьар чэгиэн доруобуйаны, уһун-уһун дьоллоох олоҕу. Бука бары аймахтарын, Уйбааскылар эйиигин бу дьоро күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит! Күндүтүк саныыр убаастыыр ийэбитин, эбээбитин Надежда Михайловнаны 65 сааскын туолбут үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн итиитик-истинник долгуйан туран эҕэрдэлиибит. Күндү киһибитинэн киэн туттабыт. Өрөспүүбүлүкэбит сайдарыгар улахан өҥөлөөххүн, эппиэтинэһи бэйэҕэр ылынар үтүө суобастаах салайааччы быһыытынан билэбит. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, билиигинэн, көрүүгүнэн, майгыгынан элбэх дьон-сэргэ махталын, ытыктабылын ылбыт киһи буолаҕын. Биһиэхэ үтүө холобур буолаҕын. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, булгуруйбат сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн оҕолорун истиҥ мичээригэр, чугас дьонун сылаас сыһыаныгар куустаран үгүс үөрүүлээх, уһун уруйдаах олохтон диэн алҕыыбыт. Биһиги бары эйигин таптыыбыт, убаастыыбыт. Бары үтүөнү баҕара хааллыбыт кэргэнин Иван Семенович уолун, сиэннэрин, аймахтарын. Тапталлаах кэргэммин, күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин Галина Михайловна Охлопкованы үтүө-мааны күҥҥүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун, айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыбыт. Галина Михайловна түөрт оҕону күн сирин көрдөрөн, үлэһит дьон, ыал оҥортоон, бытыгырас сиэннэргин ас минньигэһин астаан, кэһии элбэҕин түҥэтэлээн, таҥас ырааһын таҥыннаран улаатыннартаатын. Бастыҥ санаан барҕара, соргулаах санаан салалла, кэрэ санаан кэскилэнэ, ыра санаан туола туруохтун. Биһигини күнү көрдөрбүт оҕолоргун бүөбэйдээн, иитэн-үөрэтэн, олох үөрүйэхтэригэр такайан, сүбэлээн-амалаан, бэйэбит суолбутун-ииспитин булунар дьон оҥорбут бары үтүөҕүн мэлдьи өйдүүбүт, эйиэхэ сүгүрүйэн туран махтанабыт. Эҕэрдэни кытта кэргэнин Михаил Михайлович дьон оҥортообут оҕолорун Надежда, Октябрина, Мария, Михаил, кийиитин Анна, күтүөтүн Василий, Егор, сиэннэрин Айхал, Уруйдаана. Кыысын күүрү кыырабайды Суохтаргын суугунатам Оргуйаҕа йээнин күлэн Үҥкүүлэ кыысчаан үҥкүүлэ Үрүмэччи кэриэтин Үөрэ-көтө бирдэ үҥкүүлэ Эдэр сахпыт сибэккитин Үчүгэйинэн Орто дойдуга Суохтаргын суугунатан Оргуйаҕа эн үҥкүүлээ Үҥкүүлээ кысчаан үҥкүүлээ Үрүмэччи кэриэтин Үөрэ-көтө үрдэ үҥкүүлээ Эдэр саспыт сибэккитин Кытаптыытын Кыысын күлүрү кыырайды Суохтаргын суунатам Оргуйаҕа эн үҥкүүлээ Үҥкүүлээ кысчаан үҥкүүлээ Үрүмэччи кэриэтин Үөрэ-көтө бирдэ үҥкүүлээ Эдэр саспыт сибэккитин Үҥкүүлээ кысчаан үҥкүүлээ Үрүмэччи кэриэтин Үөрэ-көтө үрдэ үҥкүүлээ Эдэр саспыт сибэккитин Күндү кэргэммин, аҕалаатар аҕабытын, тапталлаах күндү киһибитин, Влас Власьевыһы 60 сааскын туолбут кэрэ-бэлиэ үбүлүөйгүнэн, Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күҥҥүнэн, ис сүрэхпититтэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыбыт, урааҥхайдыы уруйдуубут. Эн таһаарыылаах үтүө үлэҕинэн сэмэй майгыгынан, элэккэй сыһыаҥҥынан киэн туттабыт, олус астынабыт. Оҕолоргун үрдүк үөрэхтэтэн идэлээх олох киэҥ аартыгар үктэннэрбиккэр, аныгы үйэ сиэринэн бигэ, бэлэмнээх дьон буолбуппутугар көмөн, сүбэн, аман, ахсаабат кыһамньын иһин барҕа махталбытын тириэрдэбит. Баҕарабыт ыалдьары киэр илгэн, кырдьыыга бэриммэккэ, барыбыт тапталыгар угуттанан, аймах билэ дьонун ытыктабылын ылан, олоҕун өссө киэркэйэн, өссө да уһуннук дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Кэргэнин Светлана уолаттарын. Күҥҥэ тэҥниир күндү киһибит, ийэбит Евдокия Николаевна, эйигин 60 сааскын туолбут кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт саха алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, оҕолорун, сиэннэрин үөрүүлэринэн кынаттанан уһуннук-уһуннук олороргор. Эҕэрдэни кытары Дьокуускай куораттан, Төхтүртэн, Тандаттан оҕолорун, сиэннэриҥ. Күндү тапталлаах убайбытын, бырааппытын Яков Иннокентьевиһы 60 сааскын туолбут кэрэ-бэлиэ үбүлүөйгүнэн Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн үөрэн, көтөн, сахалыы айхаллыыбыт, урааҥхайдыы уруйдуубут. Эн таһаарыылаах үтүө үлэҕинэн, сэмэй майгыгынан, элэккэй сыһыаҥҥынан киэн туттабыт, олус астынабыт. Бырааттаргын, балыстаргын үрдүк үөрэхтэнэллэригэр, идэлээх олох киэҥ аартыгар үктэнэллэригэр, аныгы үйэ сиэринэн бигэ бэлэмнээх дьон буолалларыгар көмөн, ахсаабат кыһамньын иһин барҕа махталбытын тириэрдэбит. Баҕарабыт ыалдьары киэр илгэн, кырдьыыга бэриммэккэ, күндү чугас дьонун мичээрдэригэр, барыбыт тапталыгар угуттанан, аймах-билэ дьонун ытыктабылын ылан, олоҕун өссө киэркэйэн, өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта убайын Алексей, быраатын Валерий уонна кинилэр кэргэттэрэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Күндү эйэҕэс эдьиийбитин Варвара Коммунаровнаны 60 сааскын туолбут бэлиэ күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит! Эн биһиги туспутугар кыһамньын иһин ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Эн баар буолаҥҥын биһиги дьоллоохпут. Эҕэрдэни кытары үгүс элбэх үтүмэн балыстарын, бырааттарын. Тапталлаах кэргэммин, амарах аҕабытын, ытыктыыр эһээбитин, убаастыыр убайбытын Егор Ивановиһы 60 сааскын туолбут үбүлүөйгүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Ытык сааскын бэлиэтиир күҥҥэр үөрэн-көтөн туран эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны, быстыбат күүһү, уоҕу баҕарабыт. Баҕа санаан барыта барҕара туолуохтун, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин. Алгыс тылын аныыллар аймахтарын, бииргэ төрөөбүттэрин, кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин. Баар-суох көрөр-истэр, көмөлөһөр, таптыыр бырааппытын Уус Алдан Тантатыгар олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһитин Семен Иннокентьевич Тордуяновы Сиэнискэни өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн 60 сааһынан эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиини, тус олоххор дьолу! Эҕэрдэни кытта Тандаттан эдьиийиҥ Таня, убайын Киэсэ, Бороҕонтон эдьиийин Мария Третьякова, уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ, Дүпсээттэн убайын Тимофей, саҥаһын Валентина, кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ. Күндү киһибитин, эһээбитин Иван Гаврильевиһы 60 сааскын туолбуккунан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Санаабытын барыта сатанан, айылҕаттан бэриллибит дьоҕурун өссө тобуллан, уһаан, кэҥээн, дириҥээн сайдан истин. Күндү чугас дьонун уҕараабат тапталыгар иннин хотуулаахтык баран ис. Чэгиэн доруобуйаны, олоххор тардыһыыны баҕарабыт. Эҕэрдэни кытары кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин. Күндү киһибитин, ийэбитин Неустроева Лидия Прокопьевнаны 60 сааскын туолбут күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит! Аймах-билэ дьоннорун, үгүс атастарын, доҕотторун махталларынан арыаллатан, бар дьонуҥ истиҥ сыһыанынан угуттанан, уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Биһиги туспутугар үгүс сыран, кыһамньын иһин махтанабыт. Күндү киһибит уһуннук, дьоллоохтук, сиэннэрин, оҕолорун ситиһиилэринэн кынаттанан олороргор баҕарабыт. Ахсабарбаппыт атын омук дьэн атахтарга үөрэбит. Арахсыбаппыт хара үрүҥҥэн илибитин биэрэбит. Эдэр ыччат бары кэлин биһигиннин холбоһон күлүн аньан доҕордоһун ким доҕордоһон дьоллоох Өрүмөлтөбөттөлөн сүрэхпит күүс охсобор биһиэхэ Биригэ түмсэрэтэр күрэр күрэхпит уолаттанан үнэҕэ Эдэр ыччат бары кэлин биһигиннин холбоһон Күлүн аньан доҕордоһун ким доҕордоһун дьоллоох. Күндү күн күбэй ийэбит Елена Ивановна, амарах аҕабыт Семен Николаевич, эһигини биэһэн биэс сааскытын томточчу туолбут кэмҥитинэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Аймах билэ дьонноргут, үгүс атастаргыт-доҕотторгут махталларынан арыаллатан, бар дьоҥҥут истиҥ сыһыаннарынан кынаттанан, үтүөнү, кэрэни айа, үлэлии-хамсыы сылдьыҥ. Оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр дурда-хахха, күүс-көмө, эрэллээх эркин, тапталлаах ийэ-аҕа, эбэ-эһээ буолаҕыт. Ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаһах халты хаамтын, үтүө ыраҕыт туолан, санаабыккыт ситэн истин диэн айхаллыыбыт уонна оҕолоргут, сиэннэргит тапталларыгар бигэнэн өссө да уһуннук, дьоллоохтук, сүһүөххүт үрдүгэр сылдьын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оҕолоргут, сиэннэргит. Тапталлаах аҕабытын, эһээбитин, убайбытын Евсей Ивановиһы 55 сааскын туолбут үбүлүөйгүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Дьоҥҥор, доҕотторгор ыллыктаах ыраас ыра санааларгын, олоххо үтүө көрүүлэргин үөрэ-көтө утары ууна сылдьаргыттан олуһун үөрэбит. Олоҕун тухары үтүөнү үксэтэр, кэрэни кэрэхсиир олоҕун, аймах-билэ дьоҥҥор, оҕоҕор, сиэннэргэр холобур буолар. Үтүө сүбэһит, амаһыт буолан кинилэр тапталларыгар уйдаран уһун дьоллоох олохтон. Эйигин төрөөбүт төрүт дойдун күөх айылҕата, ыраас уулаах күөллэрэ, ыллыыр ходуһалара араҥаччылыы, арчылыы сырыттыннар диэн алгыстаах санаабытын тиэрдэбит. Уолун Иван дьиэ кэргэнэ, аймахтарын, чугас доҕотторун. Күндү көмүс киһибитигэр, ийэбитигэр Евдокия Артемовнаны 55 сааскын томточчу туолбут күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн биһиэхэ кыһамньын иһин ис сүрэхпититтэн махтанан туран, эйиэхэ саха алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, уһун-уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Тапталлаах кэргэнин Иннокентий Гаврильевич оҕолорун Гаврил, Ньургуйаана, Сардаана, күтүөттэрин Тимур, Владимир уонна бииргэ төрөөбүттэрин, аймахтарын. Күн күбэй ийэбитин Зарима Алексеевнаны 55 сааскынан сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Тапталлаах ийэбит күн сирин көрдөрөн, олох араас олох уустуктарын намчы санныгар сүгэн, сүрэҕин сылааһын, дууһан иэйиитин оҕолоргор анаан тапталгынан угуттаан улаатыннарбыккар махтанабыт. Өссө да өр сылларга кыыһын, уолаттарын тапталларыгар уйдаран уһуннук, дьоллоохтук олорорго баҕарабыт. Кэргэнин Михаил Михайлович кыыһын, уолаттарын. Күндү, тапталлаах ийэбитин Саргылана Николаевна Аммосованы 55 сааскын туолбут кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит! Эн биһиэхэ кыһамньын, биһиги туспутугар анаабыт олоҕун иһин махталбытын тиэрдэбит. Эйиэхэ баҕарабыт уһун-уһун дьоллоох олоҕу, ыстаал курдук кытаанах доруобуйаны. Эҕэрдэни кытта Бороҕонтон уолун Коля, кийиитин Дуня, сиэннэрин Эрсан уонна Сайаана, куораттан кыыһын Аня, уолун Костя, кийиитин Марианна, сиэннэрин Витя уонна Арина.